Kakak Tisna. Kakak Tisna capek? Enggak. Yang bener, Kakak. Bener, nggak bohong. Kalau bohong, nanti puasanya... Gue lagi kesel. Kalau ngomong lanjutin, terusin. Ini juga gue mau terusin, tapi lu nyamber aja. Kenapa? Gue kan jadi temen deketnya Ani udah lama banget. Tapi tiap kali dia naik motor gue, dia selalu aja bayar. Purnomo, lu tukang ojek. Kalau dia nggak bayar baru aneh. Cep. Ronon kan jagoan, jangan nangis ya cucu kong ya. Sakit kan? Masa jagoan sakit ya? Ya. Nih kong kasih 5.000 ya. Kurang kong, maunya 20. Mila, lu diemin nih anak lu. Kan babe yang bikin nangis. Udah terserah lu. Lu mau nangis sekenceng-kencengnya terserah. Asal jangan di sofa. Nangis lah sekenceng-kencengnya. Lu jangan nangis di sofa gua. Be, emang kenapa kalau nangis di sofa? Sebentar lagi mau lebaran. Gua kagak mau ya sofa gua kotor tuh gara-gara air mata dia. Ron, nangisnya pindah, jangan di situ. Enakan di sini, Mak. Mila, aduh. Lu diemin ngapa kuping gua budak deh. Ron, diem. Yalah pelan amat lu ngomong, mana dia denger. Ron, diem. Deh, gua tambahin deh. Udah, diem ya. Kurang 5.000. Wah, nggak ada lagi gua. Mila, lu tambahin nih 5.000. Nggak ada deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mixernya mana? Ada, masih di tukang servis. Kok nggak dibawa pulang? Tadi kan perlu. Dia minta ongkosnya 200.000. Kalau nggak ada mixer, gimana Tati mau bikin kue? Mana pesanan lagi banyak. Ya udah, abang cari pinjaman 200.000. Harusnya Tati beli mixernya lebih bagusan, walaupun lebih mahal. Emang yang rusak sekarang berapa harganya? 280.000, Bang. Ya elah, udah mendingan beli yang baru aja dah. Tapi yang itu harus tetap diambil. Buat apaan? Buat kenang-kenangan. Bang, saya kagak jadi dah nyervis mixernya. Kenapa, Bang? Istri saya mau beli yang baru. Mendingan beli yang baru, Bang. Karena model yang punya kayak abang 200 ribuan. Kenapa abang nggak bilang dari awal? Kalau saya kasih tahu dari awal, abang nggak jadinya nyervis dong. Ini apa-apaan, Bang? Kok 75.000? Itu biaya saya periksa mixer, sekalian saya keliling nyari under dealnya. Siap. 60, 70, 80, 100. Pomomon. Ya elah serius banget, Tat. Gitu aja lu ah. Kakak Tisna. Kakak Tisna capek. Enggak, Yang bener kakak. bener, enggak bohong. Kalau bohong nanti puasanya batal loh. Iya, saya capek. Rika mau masuk kakak. Silahkan, Neng. Kakak Tisna, bantuin. Kotor lagi. Ah. Wah, Tati gue seneng banget dengernya. Katanya kue buatan lu laku keras. Lakunya biasa aja, Pok. Nggak laku keras. Pak Mumun mau pesan? Kagak, gue cuman mau nanya. Mau nanya satu toplesnya berapa? Bukan, gue mau nanya Tat. Lu butuh orang kagak buat bantuin nyetak-nyetakin kue? Ya, saya udah ada yang bantuin, Pok. Siapa? Jamila, anaknya Babe Naim. Oh, ya udah. Pak, Apaan? duit saya. Iya lupa. Kakak Tisna udah beres. Sebentar lagi. Neng Rika mau kerja, Bukan kakak. Rika mau ke rumah temen. temen kerja, apa temen tapi mesra? Kakak Tisna maunya temen apa? Apa aja deh, yang penting jangan temen tapi mesra. Abang, istri sendiri mau ditabrak. Apa yang mau nabrak? Nih, gua mau kasih kunci. Oh, Dah, mau ngojek lagi ya? Bang. Nih ada uang 300.000 hasil jualan kue. Alhamdulillah rezeki. Itu buat beli mixer baru. Cepetan ya bang, tadi mau bikin kue, pesanannya banyak. Ya. Pak Sopian, ojek Pak. Saya dari dalam buru-buru supaya kagak telat. Ini udah nemplok di jok, kamunya diem aja. Sabar Pak, saya nyalain dulu. Gini nih. Nah gitu. Berangkat Pak. Au ah. Neng Rika, saya teh penasaran sama nama temen Neng Rika yang mau ditengokin. Ada aja. Oh, namanya teh ada aja. Bukan kakak. Namanya kakak Angga. Kenapa berhenti kakak? Saya ngerem. Kenapa ngerem? Udah ah, nggak usah dibahas. Kalau kakak nggak mau bahas ya nggak apa-apa. Tapi bisa nggak motornya dijalanin? Ojek, Nila. mau kemana? Mau ngojek ya? Kagak, mau ke pasar beli mixer yang baru buat si Tati. Kan baru dapat bayaran dari emak. Wah, berarti ntar Mila dibayar dong. Ya iyalah, masa ya iya dong. Kan Jamilah, bukan Jamidong. Ojek. Bisa aja. Pak Sopian. Ya. Saya dari rumah Pak Sopian ngebut biar gak terlambat.